anara moka gura rokbo gobang mano pharanjak tongko mokai ang no hello ani bayap song te bai song dada song ma baba ni soman rok nangjo tanana phung kaham ya faru tamni hmale tini watai top top khai dongo dai tini to ang ani start of my blog 7:30 baji tong morning ni hingkai ang to watai jara kuna jaga bo thana kare ani tini ni blog hingkai mamui songmani ang nai do nai tong di norok iko watai wai dongo gai norok na angobo ni share khaina nayo tini ang mamui rok songmani na hingkai phaidin gai ang mamui songmani nai nai di do ang tini ta mamui songna nai tini khe ang phungni moitam songna nai kha norok na phuno gana iko mokhai ang rusun moso paste khaijak tai oro berma rusun ke khogliya ang sakani simini khogoya bisingni abo khe khogliya iko mokhai mosla ready te konoriya oro khaitam tamo mui morong norok abo sab sab sini mo ang para thangpuro tanai tei phaimani iko morong te bokong bo tongo bolai bo tongo te mo khaito sini gana gangla norok gangla rok dewi sisa tamni hmale mo khato kamal mo khato kakha ke kakha bai kamal hingkai kubo khaliya pon kamal bo maliya pon amte hne ang gangla re rewo mo thebong busle re rewo kai nai tongni norok tine ang mui songmani mui morong gangla te thebong busle khai thogri songnai ete kaisa tongo anara ikko athok mo camera khai kisa tamjani haika sinok jari tongsiwo ikko gang sati robori pharan liya chinoga aro mani hingkai jeng khai arok rom kha hingkai no athok rok no ba moka gura rok no tikheno pharana anara moka gura rok bo gobang mano pharanjak tongko mokai ang no athok pharani tui phaika ekdin ba sirana asukene tungkha oro phaio ang te salsa ri phaika iko ke o athok na anglek jomani paina thangtani busuk saja keji 1500 taka ke chini pokoro si tongi tongai jeng akran rok sanamai jaimaya dibana ikon hadi hingkai orote bithiro bori jakliya natural angkhai sob somoi kisa natural manina hamjaga bolongni mani phano ang je natural abona hamjaga jeman khamka sika hingkai bayap song ani to jotono moi khutong bo rajak te mosla bo ready te akaran bo sunai tabo hingkai amon pore tesa mai moi songmani pore malale phinai ani morong songmani ready ko ani isiri rani bo song me baksana song ekloge mai jawo sari mama sari berma buti be ko thok songi ri gang sari ma iko norok nang phunuk mani banta mos deng mokhai phantok bai lubia kai tabo kai jeng mai cha lai gran do mai cha man pore wati sa norok bai haina hai malai phinai tabo khai kisa ang ready ngi tongkha bor thana bagai ang norok na sai khanari wano isiri belai tong thok jagliya tini ngai bini papa po nogo tongmani din ba gai bona kisa park ko tolangana hanai jeng wansok laika cherai rong nok bising mong tongkai betlai buring ngi borok te bo mirigo gai bini kisa mani bo paijanai tong isirini gai jeng bona tolangai park ko thangra norok nai tongdi phai sok pai khasang park o park ni kuno gate che korei kho abo nung keno abo saboya ke tong tapa ka seng na handi ko nokha ta se haina hai kosom jeng tongjao khwa wata si wawa na hai ma tong tong siwo somoi bodol khai asta nokha kosom yango tini parko asukai ne borok pangkha tamni hmala tini to jotono sutini din hingke ba jotono cherai rong no tobai phailai mani borok pang sokka tini